So since some of the people who are in this channel, they want to learn the language and be exposed to Xhosa, so I decided to just read. After reading, then I will translate everything that I just read to English, and then once again I will read, and then I will translate once again to English. So I hope you guys will enjoy watching this video. Let's get started. This is my Xhosa Bible, and outside it's written Izibhalo ezingcwele, Izibhalo ezingcwele, Izibhalo, like you see, Izibhalo ezingcwele, Izibhalo are scriptures, ezingcwele meaning holy, so it means holy scriptures or holy Bible. So Izibhalo ezingcwele, that's a Xhosa Bible. Let me just open and read for you guys. Sizofumana isifundo sethu kwincwadi yeGenesis, isahluko sokuqala, ivesi yokuqala. So we are going to be getting our scripture reading from the book of Genesis, chapter 1, verse 1. Let me just show you what it looks like. So, oh my goodness, the lighting is bad. So it says, incwadi yokuqala kaMoses yeGenesis, incwadi yeziqalo, incwadi meaning a book, yokuqala, first, something that's first, yokuqala kaMoses. Moses is Moses. Ekuthiwa yiGenesis. This book is called the Book of Genesis. It's the very first book of Moses, and it's the book of Moses, his very first book, and it talks about Indalo. Indalo is creation. So I will read from chapter 1. I will just read chapter 1, verse 1 to verse 5, and after 5 I will translate everything, and then I'll move from 6 to 10, and I'll translate everything, and so on and so forth, so that you guys can be in the same page as me, because I feel like if I'm just reading to you guys without really understanding what is going on, you might find it confusing. But if you guys, in my next video, you want me to just read to you without translating anything, that's still okay. I can do that as well. So let's just read, okay? Like I said, we will get our scripture reading from the book of Genesis, chapter 1, verse 1, and the title says Indalo. So fumana isifundo sethu kwincwadi yeGenesis, isahluko sokuqala, ivesi yokuqala. Ifunde kangokuthi, it reads as follows. Ekuqaleni uThixo wadala amazulu nehlabathi. Ke ehlabathini kwakusenyanyeni, kuselubala, kwakumnyama phezu kwamanzi entsonsobila. Umoya kaThixo wafukama phezu kwamanzi lawo. Wathi uThixo, makubekho ukukhanya. Kwabakho ke ukukhanya. Wakubona ke uThixo ukukhanya ukuba kulungile. Wadlula uThixo phakathi kokukhanya nobumnyama. Wathi uThixo, ukukhanya yimini, wathi ubumnyama bubusuku. Kwahlwa kwasa kwaba ngumhla wokuqala. Let me just translate everything I just read right now. I was reading chapter 1, verse 1 to verse 5. And I said, ekuqaleni uThixo wadala amazulu nehlabathi. Ekuqaleni, that means in the beginning. uThixo. uThixo is God. In God, we call uThixo. We call God in Xhosa uThixo. So God is uThixo in Xhosa.
enyanyeni kuselubala. The earth was completely formless and there was nothing in it. Kwakumnyama phezu kwamanzi enzonzobila. It was completely dark over the deep waters. Umoya kaThixo. Umoya is the spirit. kaThixo is the spirit of God. Umoya kaThixo wafukama phezu kwamanzi lawo. Ukufukama is to hover. So the spirit of God hovered all over the earth. Sorry, phezu kwamanzi, on top of the deep waters. And then phezu kwamanzi lawo wathi uThixo, and then God said, makubeko ukukhanya, let there be light. Makubeko ukukhanya, let there be light. Ukukhanya is the light. Okay. Kwabakho ke ukukhanya, and then there was light. Wabona uThixo ukukhanya ukuba kulungile. And then the Lord saw that actually the light is a good thing. And then after that he separated wahlula. Ukwehlula is to separate, or ukwehlula ubumnyama nobumhlophe nokukhanya. So he separated the darkness from the light. And then wathi uThixo ukukhanya yimini. He said daytime is the light is daytime, or not. So ukukhanya, the light, yimini is daytime. Ubumnyama, the darkness, bubusuku is nighttime. Ebusuku is nighttime. So kwahlwa kwasa yaba ngumhla wokuqala. Then night time came, and then daytime came once again, and it was the first day. Umhla wokuqala is the first day. Now let's read from verse 6 to verse 10, and once again I will translate it to you. Wathi uThixo makubeko isibhakabhaka phakathi kwawo amanzi, sibe ngumahlulo wokwehlula amanzi kumanzi. Wasenza uThixo isibhakabhaka, wawahlula amanzi angaphansi kwesibhakabhaka kuwo amanzi angaphezu kwesibhakabhaka. Kwabanjalo. Wathi uThixo isibhakabhaka ngamazulu. Kwahlwa kwasa kwaba ngumhla wesibini. Wathi uThixo amanzi angaphansi kwamazulu makahlanganiselwe ndawoninye, kubonakale okomileyo. Kwabanjalo. Wathi uThixo okomileyo kumhlaba. Wathi intlanganiselo yamanzi zilwandle. Wabona uThixo ukuba kulungile. So let me just translate that. And then wenza uThixo isibhakabhaka. Then the Lord created the sky. Isibhakabhaka is actually the sky. So wahlula amanzi angaphansi. Ukwehlula is to separate once again. Amanzi angaphansi. The water is amanzi angaphansi. That's underneath kwesibhakabhaka. That's underneath the sky, because the sky is isibhakabhaka. So uThixo wehlula amanzi, that's underneath isibhakabhaka. He separated the water that's underneath the sky kumanzi angaphezulu kwesibhakabhaka. Angaphezu kwesibhakabhaka. Amanzi angaphezu kwesibhakabhaka. He separated the water that's underneath the sky from the water that's on top of the sky. Wathi uThixo isibhakabhaka ngamazulu. And then he said the sky is the heavens. Kwahlwa kwasa kwaba ngumhla wesibini. Night time came, and then daytime came once again, and it was the second day. Wathi uThixo, then the Lord said, amanzi
indlela yamanzi zilwandle wabona uThixo ukuba kulungile. And that is it. Like I was reading the book of Genesis, chapter 1 verse 1. Bendifunda incwadi yeGenesis isahluko sokuqala nevesi yokuqala. So I hope you guys enjoyed my reading, and I don't know, like if next time you just want me to read and just read, keep reading without translating anything, you can say that as well. I will just do it. I thought maybe I should just read and translate, so that you guys can get a clear idea or some closer words and what exactly it is that they mean. So that's what I did for this week's video. I hope you guys enjoyed it. Please don't forget to subscribe if you're not, to like this video, and also comment if you enjoyed watching it. And I will see you guys next time. Mna ndizonibona kwithuba elizayo. Ndifuna wena nawe ulale kakuhle, uphole kakuhle, uzola kakuhle. Yonke into oyenzayo nje wena nawe phaa emva singakulibalanga uyenze